Ki manier, zot bien? Wi, wi. Ofet, mo pe vinn, koumadir, vinn amenn enn nouvo ti biznes lor marse. Parski, koumadir, bann zafer mo ti pe fer pa pe tro fonksione, boulo, tousala, koumadir, pe gagn inpe bloke. Me la, koumadir, mo'nn rerant inpe, mo'nn konekte mwa inpe plis ar lanatir, koumadir, mo'nn rekoumans fer mo bann ti plantaz, mo bann ti zafer. Be la, mo pe vini avek bann nouvo mask lokal. Koumadir, pa dir a tou dimoun parski mo pena permi, mo pena nanye. Me koumadir, zot kapav pas komann avek mwa, 100% natirel, mari serye, koumadir. Kan to respire, se enn ler de liberte, to konpran kouma mo pe dir twa, sa mask mo pe dir twa la, la, sa pena partou sa. Sa enn mask lokal sa. Sa to gagn li zis isi kot mwa. Wi, dan karo laba la. Toultan mo gagn mo bann zafer laba mem mwa. Mo ramas mo bann ti kiltir, mo kiltive, koumadir, mo met an plas, mo fer karo-karo, tousala, to pe konpran mo pe dir twa la, mo montre twa li. Sa mask la, se enn mask natirel, fer avek lame. Sa, to servi li bien, gete, to soufle tou. Ler pa sorti, sa enn mask natirel, to gagn met li, si li kase, si to zet li, li pa polie lanvironnman, li pa nanye. Sa mask la, mo pa vann li ser nanye, parski sa direk dan lanatir. Mo kapav met enn ti video, montre twa kouma fer li tou. Koumsa, koumadir, wi, mo pou perdi kas, koumadir, me touzour nou pa polie, to trouve, parski polision, koumadir, li pa bon, koumadir, to pe konpran. Me koumadir, ay la, mwa, mo pe vini avek mo ti mask, konekte twa, fer mwa kone si to interese, mo fer twa gagn li, pa ser nanye, mo krwar mo pou vann li ar twa. Me to dir mwa to mem, 10 roupi, 5 roupi, depan koumadir to pos, to konpran. Mo pa pou met lame dan to pos, seki to anvi to donn mwa. Me selman sa mask la, mo rete twa li, li natirel, se enn mask ki servi. Mo remet mwa, mo rete twa. To met li koumsa la, to pik li deryer zorey, koumsa la, get la li'nn large, me to tini li, en. To pa gagn Covid. Sa lanatir sa.